pherangke abitung atum aphan nelitum CPIML Liberation Hills Party Committee ahin pen nanglitum aphan aphrangsi kadokave aphan sitame kachoro lapente kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum Hills Party Committee, Standing Committee member lapente Executive member lapente nelitum kadokave klempon rapet dam rapet ajirpo jirpi kedo-an lapen kedamtang Assam Assembly kilik ahut chepaduk rapet jirpo jirpi kedo-an. Pini nelitum ahin pen nanglitum aphan kachopha nangkok lapente nanglitum angno pachini kangtung abang lahenlo. 1969 22 April arni pen pini an ningkan 57 an CPIML Liberation labangso amahang kethek katalon pon along pini jasemet pet ke 57 anniversary katalon along pini nanglitum aphan nelitum ahin pen kachiningri pon pachini kangtung ke lahenlo. Je All India CPIML Liberation a party henlo, pini an bangpak a political party pen sitame compromise me. Lapente bangpak pen sitame nelitum ahin pen labangso Hemprek abha kachesong le punon, keduk kelak chongdat chotiki arat apharman kachesong le punon, nelitum ahin pen nonpu-an arjap thipsi dolo. Lasi pini All India along vangbom vangbom pen ningkan 57 an nangle an abangke pini rat atum chongdat chotiki lapente choklem chodam keduk kelak arat atum chingrum non chenglo. Lasi labangso kachingrum ajakong pini All India nelitum ahin pen CPIML a party ahin pen nelitum labangso atovar anatthu ponbomlo. Lasi pini India Alliance along pini dak penang an a political party do. Labangso political party atum jitu keduk kelak arat atum damtang ningkan 23 labangso BJP mate NDA Central Gov ahin pen rat atum aphan development pu amen pen penang an rat atum aphan kapamanghu lapente penang an pini theklonglo je laso party keduk kelak arat chongdat chotiki arat atum a political party pusi mat. Lasi pini pahaidet pen aphi pini batai kethom Central Government cheraidet pen aphi abangke pini Modi asorkar, Amit Shah Home Minister alangtum kejapon asorkar abangke pini keduk kelak chongdat chotiki arat asorkar kali pu abangke pini klangdaklo. Pini abangke multinational company asorkar lo lake. Keplang kephi asorkar pidaklo. Kecheng along ke keduk kelak arat aphan kerap-oji aphan penang an rat atum aphan ason ason a package ghona korilo. Sitame pini ke theklonglo labangso sorkar atum jitu rat aphan kachechak alamthe aputhak lake ahok ahak ahok kali chobai pu abangke pini klangdaklo. Modi asorkar vangve aphrang alangli pulo nelitum asorkar vanglo pulo tangke India crores of money foreign Swiss bank alongsi do-etlo black money, laso atangka nangvanpisi abangphutin India arat atum aphan accounts along 15 lakh koi piji pu alamchak ta chobaidetlo. Lapente riso ejang atum aphan che ningkan isi alongsi 2 crore employment piji, sakuri piji pu alam abang ta pini abangke ahok kali pu abangke pini klangdaklo. Lapente pini MGNREGA jitu niki rat atum rong asor chongdat athai ave, alanglitum ningkan esek pen ni 100 kam choklem longji. Lapente labangso a hajira sitame 500 an kepabatji alam kelang, lapente laso scheme ta rat atum ahok ahak kelong-etji laso a-scheme kalidet pinaklo. Non abangke latum a-scheme amen ta lardetlo. MGNREGA adim pen non abangke BJP atum akimi amen sitame lardetlo. Lapente Modi asorkar kipu ke lahenlo. So-arlo osomar atum aphan ke netum abangke man honman pi-oji. Lasi Beti Bachao, Beti Padhao, labangso alamthe aputhak ke pini ke klardak pen theklonglo. Pini ke labangso India Prime Minister Modi amatsi arloso kelenkari alam aphi-ong klang-onglo. Pini ke Epstein file along ta alang men klang-ongroklo. Lalo pulotangte kopilo, alang slogan abangke ahok kalidetlo. Lason thotsi lo charli ariso ejang atum aphan jitu kepachingthurji avarsai aphan pini abangke lo charli avarsai abang ta privatize anasi dambomlo. Government school, college, university abang ta pijo pijo pen abangke terek bomsi pini abangke private school, college, university ador keso aphi a-school si rat atum aphan padun nanglo. Sita keduk kelak chongdat chotiki arat atum asomar aphan la-an hajar hajar aphi lapente lakh lakh atangka aphi pen kosonlo lo pacharli thek. Lasi pini ilitum therak meme lapente hijim meme asai si pini klemlo. Lasi lahai kadokave aputhak pini sai kechotiki atum aphan ta avarsai piji kali. Three agriculture labangso kanun van pen kadokave krihok atum aphan ta kepavirdetji akam si klemlo. Lasi pini kadokave sitame thurpaklo. Lapente pini abangke theklonglo je sorkar pulotangte karu adek ta nangnelo. Sita pini Narendra Modi, NDA sorkar abangke adek nangnelo kali. Ha America Donald Trump si hadak pen nangpinkhat atengsi alang klembom. Lason athaksi dak multinational company atum kapinkhat atengsi laso Prime Minister Narendra Modi kam klembom. Lason thotsi dak Assam along Chief Minister Himanta Biswa Sarma sitame lasonlo. Dak Karbi Anglong a-CEM, Dima Hasao a-CEM atum sitame lason athak. Lasi pini abangke multinational company aphan kevan amen pen Karbi Anglong 1,52,000 asuri alongle pini abangke company atum aphan Ambani, Adani, lapente Godrej company aphan, Ramdev aphan, lason athaksi Ravi Shankar aphan, Mittal atum aphan, la-an hajar hajar alongle, anparta APDCL amen pen 18,000 bigha longle, sonsi longle mokha chojor laplo.